Kuv mam muab khoom rau koj na, kuv yuav tau khoom ntau phem rau ntawm no. Ntawm no es kuv tshaj koj txhais tes seb. Me ntxhais, yog koj txhais tes qias neeg muaj li no, qias neeg li no nws muaj muaj ntau ntau yam kab mob nyob rau hauv koj txhais tes no, yog koj tsis ntxuav ces koj noj tau, ces yog ua mob rau koj xwb nws tseem yuav qis mus rau lwm leej lwm tus nyob ze ntawm koj thiab hos me ntxhais. Koj cia li noj dej los me ntxhais ib ntxuav tes seb. Ntxhais koj, tshuaj kom no ntau li no kom nws cov kab mob nws thiaj tawm tag nrho no me ntxhais. Li no, txhuam txhuam li no tsis yog, txhuam txhuam li no kom muaj tshuaj rau cov no, koj muab txhais tes no coj los txhuam rau hauv tes sab txhais tom no. Txhuam kom muaj ceem rau cov nkhib ntiv tes me ntxhais. Txhuam li no tsib lwm, koj ho muab hloov tes txhuam rau txhais sab tom no. Txhuam kom muaj ceem rau cov nkhib ntiv tes. Tag ntawd ces koj ho muab ob txhais xib teg coj los sib txhuam rau cov nkhib ntiv tes hauv no. Txhuam rau cov nkhib ntiv tes hauv no, txhuam kom muaj ceem rau cov nkhib ntiv tes sab hauv na. Tag ntawd ces koj ho muab cov ntsis ntiv tes li no coj los txhuam rau lub xib teg txhais tod, muab qo txhuam li no kom huv rau cov qoom ntiv tes. Li no, txhuam li no kom muaj ceem rau cov ntsis ntiv tes li no. Txhuam tag li no lawm ces koj ho muab hloov tes txhuam rau txhais sab tom no. Li no, txhuam li no kom muaj ceem rau cov ntsis ntiv tes li no. Muab ob co ntiv tes los sib nyem li no ho qo txhuam rau txhais sab tom no. Kuj txhuam tsib lwm thiab. Tau lawm ho muab txhais tes no coj los txhuam rau tus ntiv tes thawj txhais sab tom no. Qo txhuam txhuam li no, txhuam kom muaj ceem ne me ntxhais. Txhuam tsib lwm thiab. Ho hloov tes, ho muab tus txhais tes sab tom no coj los qo txhuam rau tus ntiv tes thawj txhais no. Tag ntawd ces koj ho muab koj cov ntiv tes ua ib ntsau li no coj los txhuam rau lub qab xib teg hauv no. Txhuam tsib lwm thiab na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, hloov tes, hloov tes. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Kuj txhuam tag muab dej los yog rau koj txiv. Koj muab dej los me ntxhais ib yog tes. Me ntxhais yog tes kom txij nkaus lub qaum tes kom tag tej tshuaj no thiab tej kab mob no nws cia li mus nawb mog. Tau lawm koj txiv, muab khuam los wb so tes. Me ntxhais, nyob rau ib txoj puam so tes li no tsuas yog so ib lwm xwb na, tsis tau so koom nrog rau lwm tus na me ntxhais. Me ntxhais, kuv txhaj koj txhais tes seb puas tau huv. Tes huv kawg lawm na yom. Tsis no wb mus noj ncuav tau lawm los yom.